Zangkhawbung bu, bung 4-na. RTT chun a puhai ina inthokin pawl 4 a zo a. Naupang tumru le thiem thei tak a ni leiin an pawla a pakhatna a ni zing hlak a. A ruol ṭhenkhatin an thik a, a pa'n a ditsak bik leia pakhatnaa a sie hlak mei meia an hril hnawm tum a. Chu ri chu a hriet changin a lung a awi naw thei em em. Pawl 5 a thaw kum chun a pahaiin naute thar an nei nawk ta leiin an hung sawngnawi zuol ta a. Ama a um naw chun khawsak harsa an hung ti ta a. Makhata nau dawn thei tak tak a ni ta leiin a nu Hrangi chun sil zawrin a zawr ṭan nawk ta a. Chuonga a zawr nasat em lei le ṭha taka a enkawl ta an ring bawk leiin a puhai chun a pahai kawl tieng an inumtir nawk a. Hun iemani chen chu ṭha takin a enkawl a, RTT khawm a hung ngam ta hle a. Chuonga a hung ngam phing le dam ten fak le dawn thua a nau danghai laka a hung thlir ṭan nawk ta a. An khuo le venghan fak ding an hung pek reng reng le an ina fak ding an nei reng renghai chu a pa um naw chun a dawng phak ve ngai naw a. A sanghan inhnik ti awm taka an fak tim tim chu thlirin a chil a lem hlak a. A pa inzin chang lem chu bu thleng bula chen a thlir bik a, naupang bu du lai a na. Bu khawm a fak thei hrim a, amiruokchu a nu Hrangi chu bu thurtu a na. A hma zawna chun a thur ṭha pek nuom ngai naw a. A hang fak rawn deu chang le mit koi vang vangin a mel a, sa hme pawk an hme changin thlenga a hang thur suok char hi a sa po a nauhai ta dingin a hut bum a. RTT chun hme pawk chau a hap chang ve ṭawk a, a changa satlang a lo ban fuk ve khawmin khethleiin a kut a vuk pek a. Chuong ang lei chun naupang sunbu fa lova um thei lo ni sien khawm a pa a um naw chun sunbu a ngen ngam naw a, phing ṭam zing zingin a um hlak. A ruolhaiin sunbu fak inlawm dinga an fiel chang khawmin a nu a ṭi leiin a ṭhang ve ngai bawk nawh. Makhata rik an ta leiin puonthu vel a lo mamaw ve a, a na chu a pa hlaw an fak khawp naw leiin hang inchawk ngaina a um naw a. A thaw pektu ding tak a nu hlak chu buoi le inhman naw bakah a thaw pek nuomtu tak a ni naw leiin thlasika lem chu dei tura an tim khawvar chang a tam. Naupang inhnel nuom lai ni sien khawm a sanghai dawna puk khai deu zing a ṭul leiin a ṭhang ve hman ngai naw a. An tul tlanga inthokin ṭhang chak em emin a thlir vung vung hlak a. Zing tieng a tho chara inthokin nau a awr ṭan a. Zan tieng sikul ṭina inthokin nisa tla zakin a puk nawk a. A zakaw hnung tieng chu naupang hnap hrutna an khal ret rut el a, a sawp pek ding an um si nawh. Hmai phinaa tui no khat chau a hang hmang chang khawm hin a nun a vin hrep pei a, a pa'n thei tawpin hum sien khawm ina a um zing ngai naw bakah insunga naupang enkawl chu nuhmei sin a ni leiin mi nau danghaiin an dawng hlak enkawlna chu a dawng ve phak hrim hrim nawh. Voi khat chu favang lai hin Inrinni chawla RTT chu a ruolhaiin tuikhur hlaa puon sawpa fe dingin an fiel a. Zing bu fak khawp chun a ruolhai chu an hung a, an sumphuka an nghak far tawl a. A pa chun fe a phal a, a nu chun a phal ta der dal a. Inrinni inchawl ve sun sun, fe hmangna ding i zawng a, vawisun chu sun ni tlakin nau i dawn ding a nih, puon khawng le tuiphur a ṭul, a ta. Infetir naw ṭal a tum a. A ruolhaiin an nghak zing si leiin a pa chun a thuomhnawhai khawm a bal ta bawk a, zu fe raw se, bawi, fe unla, a na chu hung um sawt taluo naw inla aw, i hung tlung pha i nu i lo ṭhangpui ding a nih. Kei chu zinga hme ding tieng dawn khea feng ka tih, a ta. A ti naw zawnga a pasalin thu a hung nei el lei chun Hrangi chu a lungsen hle a. RTT-in sabon chawi tuma a hang lak khawm chu phal lovin a hnuk thla pek a. A tu pang panga sabona puon sawp i tum chu i ieng hausak am i sung an leh, inzak khawm inzak chai naw maw, a hei ti zui nawk nghal a. A ruolhai chun, Mala, sabon chu kan nei tho, kan ta hmang de ti ni, an ta, tuikhur panin an suok ta a. RTT le a ruolhai an fe charin Thangsang khawm tieng dawn khe dingin mansapui le suk ve nghal a tum a. Hrangi lungsen chun, Nanga pa ven vun hi, i naupa chunga ka ti taphawt a naw zawng ngawtin i mi kal a, naupangin an min za naw pha a nih. I hmel hmel le i tieng dawn khe khawm hme pek uk naw ning chenga, hmel thur pa, tiin a hei khik saw a. Thangsang chun fe malamin, naupang an la ni a, an ruolhai le infiel an na, an fe tawm ṭep a, khapa hang kei kir chu a mawi lem. Puon sawpa khawm hin la fe zen zen ngai lo a na, a changa a fe ve chu a awm tho an nawm. Nangin i nau danghai thuomhnaw i sawp fai vuk a, ama thuomhnaw hlak bang bawraw kai rak khawpin a um a. Naupang sawr lei em em chun a hun tawk a um an nawm. Lungsenna ding hi i zawng hrim hrim a nih, ti pum chun a suoksan ta a. Hrangi lungsen chu midang hang hrang khum ding an um ta bawk si naw leiin a hrik tlakna dingin a naute puok lai chu ṭuonga khek rawng rawngin a zuk the thlak ringawt a. Vawk tal raw hun vel chun mikhuol pakhatin pat dung mawi tak tak a hung zawr a. Hrangi chun a dit hle a, inchawkna ding pawisa a nei bawk si naw leiin a zawrtupa chu puona thleng a nuom le a nuom naw an dawn a. Puona khawng ding, puon khawng zo ta sa a hang thleng dinga a hang ti chu pat zawrtupa chun mak a ti hle a, ana chu sumdawng a ni leiin a lungril chu a hril nuom naw a. A puon hang en phawt ka ta, a puon zir khawm ni naw nim a ta. Hrangi chun a thingrema ngote kher chu a lak suok a, pat zawrtupa chu an entir a. Ngote kher mawi tak, zaiin hmi det rawta khawng a na. Chuongchun pat dung puon thle hni dai le chun an inthleng ta a. Pat zawrtupa chun a suok hnungin a hang ngaituo nawk a. Chuong anga puon ṭha pat dung hni chauva a thleng el chu mak a ti deu deu a. Hrangi chun pat dung chu inngar dingin mei a sem hlut hlut a. A pat dunghai chu mawi tiin a zut vel a. Chuonga a zut lai chun a ṭhungna khampa lei ke chu a tlam buk a, inring lawk ṭhak lovin a pat dung chawi zing le chun thuka mei chawk a bawh a. A pat dung chu a kang vawng bakah a kut a kang sa bawk a, an in a raw vang nghe nghe a. A kut kang chu na a ti leiin a changin tuia an chi vak a, a changin hnap tla pur khawpin a mut a. Chuong lai chun a nauhaiin an hung baw bui vet bawk a. A thilthaw chu a kutin a tuor pha leiin a naw tieng pangah artilti chunga a lungsenna chu a zul put put a. Chu ngote kher leia an inhal ngun dan le a tawpa a kutin a hang tuor pha dan a ngaituo chun mi ngi chen khawm ang si an law a, a ṭangkai si nawh. Sun chang her vela chun artilti hai puon sawp chu an hung kir nawk ta a. In a hang lut chun a nu a lo um naw a, a phing a ṭam bawk leiin sura bu ṭhing tlang chu a lak a, kuta dawmin ngir pumin a fak a, a hang fak ṭan chau chun Hrangi a hung lut a, bu tlang a lo dawm lai a hei hmu chun thina khawp suol thaw ni awm hrimin va ak bu ṭhing tlang put rau thlak ei tum ang hiela inringin a hei rau a. Nanga mipa hi maw, ina i um phawt le mei intlawk ding i zawng a, bu i lo fak ruk rek a ni maw? I bawng ne ne dawn ruk ṭuma ka vuok hrep che khawm kha a la sawt naw vei le, i va theinghil awl lawm lawm de, mi vir kawngpa, ti pum chun a bu tlang dawm lai chu a lak pek a. Panthlang tukvera chun an vung suok vur vur el a. Artilti chun a en zui vawng vawng a. Vawk le arhaiin lawmsa tia an inchu dar vel chu a zuk hmu zing a. A baua a bu hmum lai khawm chu sawi ngam lovin, hrilhai le hamhai takin a ngir a, a mitthli a far ṭuk ṭuk el a. A nu chun, "I sang kha paw la, sum phuka van awi in rawh, i hmel khawm ka hmu pei nawh," a hei ti zui nawk nghal a. Mitthli tla pumin nau puon puk a lak a, a sang chu tul sum phuka phing ṭam em em pumin an awi a. Sun bu fa khawpa tul zawla a ruolhai hlim em em a, pawi rik inhnawka infiemhai chu inhnar le an ni laia ṭhang ve chakin a thlir vawng vawng a. Chuonga a ruolhai inhnel vel thlira nau an awi lai chun a phing ṭam taluo chu a lo inlusuo a, sum phuk awng kara a tla hawl a, a nau puk lai chu a tlukpui a, a ngal char chu thi put chup khawpin a kar a. Na tiin an il ngawi ngawi a. A nau ṭap rawng rawng ri a hriet chun inrang takin Hrangi chu a hung tlan suok a. A na naw maw tia indawn nekin, "Tlu hlum law law la ni ding, mi bawng khawlar pa, a khawlai chu nam i mit, i invaw hlawn tir a, i sang i hang tlukpui hrim hrim chu, i ngal ku kha kar bawng law law la ni ding, i va hei chaw char char de aw," ti pum chun a hei ben zui a. Artilti chu lungna em em, ṭap inring ngam si lovin an hnik fuk fuk a. Tula inkhel a ruolhai chun pawi ti puiin an hung kil tiu a, an thei tawpin an thlem a. Hrangi a hung suok a, naupanghai chu a hei rau phit tawl a. "A tu nauhai am in ni li, fe hmang dai ro, mi suol hringol invawi tlu a ni kha, "A hringawl kai tawl a ti cheu, tlan hmang ro," a ta. An ṭi leiin an tlan dar i i a. An inkhel an sunzawm tawm chun, "Raltlanthangnu chu a suol ngei maw, ei ruolpa chu lungsiet a um ngei," an ti sap sap a. Zan tieng inthim tawmin Thangsang tieng dawn khe chu a hung tlung chau va, a sawl hle a. "Hrangi, thingpui sen bek ei nei naw maw, ka dang a va char ngei de," a ta. Hrangi chun, "Thingpui pui ti awl rawng naw rawh, a tu tui chawi sa inam thingpui inlum i beisei a na. A nau dawn ding po po, in invaw hlawn hmang vawng a," tiin a dawn hluk hluk a. Chuonga a ti lai chun a kut a tum bur chu a hang hmu a. "A ni ngei chu ti, ka sawl deu leiin thingpui ka chak a a nih, an le insuk pal am a nih, i kut i tum bur el a," tiin a hei indawn a. Ama nu hlak chun a san tak a hril nuom si naw leiin, "I ṭhungna siem duk dak naw lei vawng a ni hi, mi pahai ṭhungna siem dan khawm hi en ve em la," a ti nawk ngut a. A pasal chun a ngaina a hriet naw leiin a nui an za letling a. "Chu ka ṭhungna siem chenin i khing el an ta, sawl a dam naw thei ngei maw, ieng hme am i siem le? Ka phing a ṭam ta bawk a, fak zai khawm rel el ding chu," a ta. A kut natna san khawm chu an dawn zui chuong ta lem naw a. Hrangi chun, "Hme ieng khawm ka suong nawh, suong ding khawm a um bawk nawh. Bekan thu deng lik inla a nel, i hme ru zawng suong beiseiin ei lo nghak a, inthim le in hung intlawn lut a, suongna hman a um a nih," a ti nawk pei a. Thangsang chun, "Bekan thu deng a um le khawm a ropui an nawm, lungruol taka hmel hlim si va ei fak chun, chi chau khawm lik inla a poi nawh," a ti pek a. Ana chu bu an hang thur a. An hang awt meu chun hme chu a lo suongna lawm a. Thangsang chun innui pumin, "Hrangi hi chu i lo va fel ngei de aw, ka sawl ding i hriet zing leiin hme inhnik deu el i lo suong a, lawm i um ngei," a ta. Lungawi takin an fak tlang ta a. RTT hmel a ngui lup leiin, iemani chu a tuok ti a pa chun a ring nghal a. Suna a ruolhai le an fena chanchin le a thilthawhai an dawn a, RTT chun a hril a. A nun a sawisak dan ruok chu a hril ngam nawh. Hrangi chun, "A sang sumphuka a tlukpui a, a tet hlum vang a ni kha," tiin a pasal kawla chun a lawt zawngin a hril a. Thangsang chun, "A thaw suol pal ni naw nim, ei sumphuk a awng a tam leiin lawn fimkhur a ṭul reng a nih. I nu hlak chu ei kham pa leiin a kut a lo chep bawk a ni awm a, vawisun chu in lo vang dui deu a ni chu, a poi ngawt el," a ta. Hrangi kut kang chu an kham pa lei chepin an ri ta lem a. Chu nia pat dung hung zawr pa chu Khawzawl khuoa mi Lalsung a ni hlau el a, a pat dung thlengna ngo te kher puon mawi tak el chu a sangnu sumin a dit a ring leiin, zawr sawng lovin an khuo tieng a hawn a. Vawi khat chu October thla Pathienni zan tieng hin Sumi le a ruolnu chu faiṭham dawl dingin Hmingi hai ina an va lut a. Chu ni chun Sumi chun a u ngo te kher hung hawn pek chu a bi hlau a. Thingpui an lo sem lai a ni leiin la dawn ve nghal dingin an fiel a, an ṭhung ta a. Sumi ngo te kher bi chu Hmingin a hang en vang vang a, ama kut suok hawi a ti hle a. "I ngo te kher bi chu a va mawi ngei de, iengtika i khawng am an leh?" ti pum chun a hang en chieng a. A kut them a naupa RTT ta dinga a pek chi kha niin a hriet tlat el a, ana chu a ring ngam bawk si nawh. Sumi chun, "Ka khawng khawm an nawh i, ka u Lalsung sumdawngin thingtlanga an zin a, Zampui khuo nu pakhatin pat dung le a lo inthlengpui a nih," a ta. Hmingi chun, "Ṭha ka ti em a, inchawk sawng i phal naw maw? A man chu i ti ang ang pe de ning cheng a," a ta. Hmingi pasal Ngurlien khawm chun, "A ni ngei, kan nu hi a dit zawng ang thuomhnaw hi la hril ngai hrim hrim lo a na, tuta ṭum chau hi a hrilna a la na, chuleiin i u hung indawn la, kan nun thuomhnaw a dit a hril ve sun chu vawi khat bek hang inchawk pek ka nuom a nih," a lo ti ve a. Sumi chun, "Chuonga in inchawk nuom an phawt chun ngo te kher dang khawm ka hau a, ka mamaw nawh, ka u khawmin an ro ka ring nawh, ana chu a zawrna man ding ka hriet naw leiin ka u la hung rawn ka ta, ama thu thu ning a tih, ka thu chu ni sien, i dit bawk leiin a thlawna hang pek el che khawm ka sel nawh," a ta, an suok ta a. Hmingi chun an kai ṭena inthawkin Sumi ngo te kher bi chu an liem chenin a thlir zui vawng vawng a. Chuonga a ngir lai chun hun liem ta hnunga thil umhai chu a hmaa chun a hung invir let vut vut a. A naupa RTT an ṭhuoi ding zana a naupa thlaphang mang siet laihai, zing tieng an ṭhuoi ding tawma puon an hlan lai le Thangsang kawla a thu inchahai, ṭap khek lawm lawma a naupa an ṭhuoi hmang lai hai chu ching em emin a hung invir let vut vut a. A beisei naw ang taka thil a hung um lei chun Thangsangin a kawla thu a tiem hai chu a hlen zo naw ringna a nei a. A naupa chan lungsiet um ding zie chu a ngaituo a, a lungril sun angin a na a, a awm a hip vawng vawng a. Chu ngo te kher chu mi ta dingin ieng ni naw sien khawm, a naupa sika a ngai leiin nei kir nawk ngei a nuom a, an phal le an phal naw ding khawm a la chieng si nawh. In a lut chun a pasal kuoma chun iengkim chieng takin a hril a, ama chun a hrietthiempui leiin a lawm hle a. Zan bu fak khawp chun Lalsung a hung leng a, ngo te kher chu a hung chawi a. A man ding an hang indawn chun, kan chawk khawm a ni naw a, puon thlen hi dai, pat dunga kan thlengpui a na, a pat man mi pe inla, in dit phawt chun nei ro a ta, a pat man chu an hang hisap a, a man bakah cheng 10 an belsa a, Lalsung chun a lak nuom naw a chu an pek lui tlat leiin, lawm takin a lak a, a zawrtu a lawm a, an chawtu a lawm nawk zuol. An inchawk zo chun ngo te kher le pat dung an inthleng dan, an inthleng laia a lungrilin mak a ti thu hai chu kim takin Lalsungin a hril a. Hmingi chun ngo te kher chanchin chu hre naw awm takin um sien khawm a lungril a na hle a. Chanchin kimchanga a hriet hnung ruok chun Thangsang thu ṭhang lo le a hrietpui lova a nuhmeiin a lo zawr hmang ni a ring ta a. A lungril a hadam huoi a. Lalsung a suk hnung chun a ngo te kher chu a hang en chieng nawk a. A naupa ta dinga a pek chi chi kha a lo ni hrim a. Chawr tieng chun a fe a. Ngaina takin mitthli pumin a pawm vawng vawng a. A pasal chun a lungril rinum ding zie chu a hrietpui leiin, Hmingi, khang khan sie ṭha ngei ta, raltlan thang chu iengtik amanih la hung inzin ngei a ta, chu huna chun ei la pek nawk ding a ni nawm. Pathienin an hmang ding a phal naw leiin, i kuta lut nawk dingin rem a hung ruot a ni chu, tiin a lo hnem a. Lungril inhawi naw laia hrethiemtu pasal a nei chu Hmingi chun vang nei an ti hle a. Hun hai inher peiin thlasik a hung inher suk nawk el ta a. Thuom lum le puon lum nei zo lo mi rethei ta ding chun zan a sawt nuom hle a. Thlasik zuol kum a ni leiin sum phuk hnuoi, favai chunga riek vawk ruol khawmin tuor harsa an ti a. A pang lum bik deu hneng inchuin zana an inri chul zing a. RTT khawm puon lum tawk a nei naw leiin intiem lum dan chikima a hang intiem khawmin imu hmu mang lovin khuo a var chang um hlak. Zan khat chu Thangsangin a naupa inthu dingin an thingrema an puon nei po po chu a phawrh a, sienkhawm ngo te kher chu a hmu zo ta der dal a. Thingrem kil chen a hang tlawk khawm chun a hmu si naw leiin, Hrangi, raltlan thang ngo te kher kha i sie ṭha a ni ka ring a, ka hmu zo der nawh, a umna i hriet naw maw, tiin an dawn a. Hrangi chun, Nangni pafa ngo te kher chanchin min dawn vet naw rawh, nangin i sie ṭha a na. Kei chun iengin khawkin am hre dingin i mi ring reng reng, in ngo te kher thua ṭhangna hlek te ka nei ve nawh, tiin bul deuvin a dawn lem a. Thangsang chun a puon dang po po um vawng si a, a ngo te kher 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 a um naw chu i sie ṭha ni ka ring lei a nih. Zing khawvara zawng ding la ni de ni, tiin a naupa chu puon um sun po chu an thuo a, a zal ve ta a. Zingkar chun an thil siena po po a hang dap a, a hmu zo der naw leiin a lungril a himaw hle a, an hmang ruok chu a ring thei nawh. Beidawng taka a zawng vel lai chun Hrangin mit sirin a en ruok zing a, sienkhawm ngaisak naw awm takin a thlai sung chu a chawk vut vut a. Thangsang chun a nuhmei chu hang indawn chik deu a nuom a, sienkhawm an ṭek nawk hlur a ring leiin an dawn ta naw a. Beidawng taka a lu hutin tap kho tlanga chun a hung inṭhung a, Ei hmu zo ta naw ma ma chu a ni hi, iem law ta ngei ta, a ta. A nuhmei hlak chun hriet naw sak sak thaw pekin a chang al hme sung chu a fuk le a fuk naw an temsan a. Ngo te kher chu hmu nawk inringna Thangsang chun a nei tlat leiin Pathiennia nuhmei ngo te kher bi taphawt chu an ngo te kher inhmang kha an bi palel rawm tiin a rukin a bi thlak a. Sienkhawm ngo te kher bi an tam lei le an ngo te kher hmel hmang a lo hriet chieng si naw leiin hang zawng rak ngaina a hriet naw a. A chang chun a mang damin a lo hmu a, a hlim em em a, sienkhawm a hang ṭhang har pha mang chau a lo ni hlak si. Hmingin lo hre sien la chu a lungril a nat hle a ring a, an hmang thu chu a naupa chen khawm a hril nuom nawh. Hun a liem pei a, sik le sa a hung inthlak a, sienkhawm RTT chu phur le do inkei thla a vangin a lan cham tir tlat leiin a hma malsawmna ropui le kawl eng hrim a lan lang nawh. rimsikna phaivu le harsatna tuifawnin a hringnun chu inhuolin an la tawm leng zing a. Amiruokchu chuong ang harsatna le suknawmnatnahai chun tuorselna le tumruna a pek a, midang nauhai anga khawlaia inhnel a, tuihlim cheng nek chun a hun awl nei sun chu a pa bula lekha inchuknain a hmang a. Lekha a thiem sang ve pha a, a um dan dinghai le inhawi a la ti ding ziehai chu a pa'n hrilpui a, nitin beiseina lampui thar a kawk hmu zing leiin tumruna lien tak a hung nei pei a. Mani sinthaw chu chinin lien sien, taima tak le ṭhahnemngai taka mi'n an thaw chun hlawtlingnain a hmuk naw thei nawh tihai chu a naupa an fuina tak a ni hlak. Chuongchun kum 12 a ni chau chun pawl 6 a hung tling ta a. Inchuk zawm peina ding sikul a um naw leiin khaw danga an chuk naw chun a chawl el a lo ngai ta a. Hang chawl el ding hlak chun tuha hum thei chang chang chau a la ni leiin mania lo hma hang siel thei a la ni si nawh. A thiem thei leiin a pa chun harsa hle sien khawm inchuk zawm tir ngei chu a nuom a, chuong laia an khuoa inthoka a kai zawm theina hnai tak chu Pherzawl High School a na. Sengso a la tlawm bawk leiin pawl 7 chu inzawm tir dingin a pa chun lungril a phan a, RTT a hang hril chun a phur hle a. A pa le an pahni chauva RTT an titi changin a pa chun puitling angin nun lampuia kalchawi dan ding ṭhahnemngai tak le ngun takin a hril hlak a. Khawvela hin mi tumru, tuorsel, taima, ringum le huoisenhai chun ram lien tak tak an lak a. Mi zawmthaw, thatlik, depde, zu, thaidawp le tumruna nei nawhai chun hlawsamna buthleng an kil a, harsatna le rinumna thlipui le tuifawnin a sawp hrep tahai chun damlai lampuia hin kalchawi dan an hriet chieng lem leiin bel tlak an inchang lem rawp. Sahliem zui ṭhang chun sami zie an hriet chieng a, banga tlep tura tar khawp salu an hawn a, thang an suo a, tapte bula ṭhungin bil titi khawchang sepa tuihlim cheng mihai ruok chun an khel phuk rawnin mi suknui rawphai sien khawm beidawng le lungzing nikhuoa bel tlak tak tak an ni ngai ngai nawh. Lampui khu inkham, tungmit lik le ṭenbaram hraw ṭhanghai chun kerai muk ṭha, thazunga inphan sip an nei a, mungpui an um. Chuonghai chun lamphei hraw khawm an thiem tho. Ringkawl le hnam inruol ṭhatpuituhai chun ludep chang le thlukvum ṭha an nei leiin an tlampui phur chu hne takin an phur thei a, a phur khawm hang phur sin tum lova phengel mi, Pathien amanih annawleh ṭhangpui theitu ding awma ringhai, thlaphang rawla ko el ching hlak mi chu ringsan tlak le innghatna tlak an ni ngai nawh. Chuong ang mi chun an phur chu hadamna tinhmun an tlungpui hmain, sun ni inṭeng laia chawkchaw nal lam lien tan tum ang elin, lam chen ve khawm tlung hman lovin an chaupui a, an tlu inhmat hlak. Liteng sawl, livir, surse hmun le tuilien sang tawng ṭhang khevapu chu thlipui le tuifawn kara khawm mungpui a um a, thlaphang a hnem. Damlai lampuia hin hlawtlingna lampui chu a hrila inhril thei a na, a thaw ruok chu an thaw pek thei nawh. Nipui inṭeng le ruopui van awn sur hnuoia chirhak, ṭhul kar le tit hrang bil, hling le bon invawt inkhap dun dun nera, mihriem ni ngei tuma, tumruna le tuorselna ke khaia, hlawtlingna ram bana, hma tieng pan ṭang ṭangtuhai chun, iemani kawnga bek thang a suo hlak tihai chu a naupa a hril zing zing a. Naupang khawm la ni sien, chu hlawtlingna lam chu taima tak le tuorsel taka hraw dinga a zirtirna chu RTT chun hlen ngei tuma lungril a nei leiin a pa chu a sukthlamuong hle hlak. Sepa tuihlim cheng mihai ruok chun an khel phuk rawnin mi suknui rawphai sien khawm beidawng le lungzing nikhuoa bel tlak tak tak an ni ngai ngai nawh. Lampui khu inkham, tungmit lik le ṭenbaram hraw ṭhanghai chun kerai muk ṭha, thazunga inphan sip an nei a, mungpui an um. Chuonghai chun lamphei hraw khawm an thiem tho. Ringkawl le hnam inruol ṭhatpuituhai chun ludep chang le thlukvum ṭha an nei leiin an tlampui phur chu hne takin an phur thei a, a phur khawm hang phur sin tum lova phengel mi, Pathien amanih annawleh ṭhangpui theitu ding awma ringhai, thlaphang rawla ko el ching hlak mi chu ringsan tlak le innghatna tlak an ni ngai nawh. Chuong ang mi chun an phur chu hadamna tin hmun an tlungpui hmain, sun ni inṭeng laia chawkchaw nal lam lien tan tum ang elin, lam chen ve khawm tlung hman lovin an chaupui a, an tluin hmat hlak. Liteng sawl, livir, surse hmun le tuilien sang tawng ṭhang Khevapu chu thlipui le tuifawn kara khawm muongpui a um a, thlaphang a hnem. Damlai lampuia hin hlawtlingna lampui chu a hrila inhril thei a na, a thaw ruok chu an thaw pek thei nawh. Nipui inṭeng le ruopui van awn sur hnuoia, chirhak, thul kar le tit hrang bil, hling le bon invawt inkhap dun dun nera, mihriem ni ngei tuma, tumruna le tuorselna ke khaia, hlawtlingna ram bana, hma tieng pan ṭang ṭangtuhai chun, iemani kawnga bek thang a suo hlak tihai chu a naupa a hril zing zing a. Naupang khawm la ni sien, chu hlawtlingna lam chu taima tak le tuorsel taka hraw dinga, a zirtirna chu RTT chun hlen ngei tuma lungril a nei leiin a pa chu a sukthlamuong hle hlak.